Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat jamaah Masjid Nurul Islam yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah, bersolawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu yang saya hormati, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Munabbihat A'la Istiqdali Liyaumil Mi'ad mengambil pendapat Imam Hasan Al-Basri, mengatakan ada 6 macam yang merusak hati manusia itu. Jadi kajian malam apa? 6 macam yang merusak hati. Menurut Ibnu Hajar Al-Asqalani, mengambil pendapat Imam Hasan Al-Basri. Yang pertama adalah melakukan dosa. Dia berharap besok ke bisa taubat. Kau mak. Besok orang tu jangan terlihat itu tidur jalan itu. Kita jamin ya awak. Jangan sepagi kita jamin ya awak. Maka nampak tamu nama membuat hati dosa sana dek dosa. Khatamallahu ala qulubihim. Telah terkunci hati mereka. Apa yang menguncinya? Dosa itu ya. Cuba deh jadi buka-buka pintu apa? Jadi buka-buka lama-lama tak dibuka-buka. Payah lah mak. Nak pakai minyak mah pun le berkait. Apalagi hati kita akan berkarat dia. Kemesaji kok nak napai le tu kalau awak lah dosa banyak orang saja kan nak napai ro. Apa jula cara orang nak napai ro? Malah lah takut musuh juga. Ikuti bahaya hati lo usak ro dulu. Itu makanya tak bosan-bosan awak mengaji. Ya. Di nemu saat itu terus menerus melakukan dosa, dia berharap besok kami bisa taubat. Saya jamin awak suruh ke taubat dulu. Ada seorang pemuda datang kepada Imam Ibrahim bin Adham, sudah pernah saya sampaikan dulu. Buya, yap. Wah, dan kalau dosa tori menaru ya, dan kalau buya nak lepere dan buat dosa lo, nang godang nang ketek dan buat dosa tori. Cuba dan jalan supaya dan buat dosa juga. Berita saya tipnya supaya saya jangan melakukan dosa lagi. Apa kata buya tadi? Silakan kamu berbuat dosa, tapi kamu harus mampu menjawab 5 pertanyaan saya. Kalau apa kamu jawab 5 kau boleh dah dosa. Yang pertama, silakan kamu berbuat dosa. Jangan dipakai nikmat Allah Ta'ala kau. Bisa? Bisa Rasul Allah Ta'ala punya rumah. Udara kita hirup Allah yang punya. Bumi yang kita injak Allah yang punya. Pemandi ke sungai Kampung Allah punya. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha.
Jika kamu menghitung nikmatku, kata Allah, kamu tidak akan sanggup menghitungnya. Ruya tidak bisa, ruya Allah Ta'ala punya mah. Yang kedua, kalau wang nak membuat dosa jo, cai bumi lain selain bumi Allah Ta'ala kah? Bisa? Tak bisa ibu. Mana kumpai lah. Kalau di negara dia awak kata tak bisa. Tinggal di kok dia ada orang lagi ke Hinang. Hinang lalu orang lagi ke Bau. Kalau bumi ada ke mana kumpai? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Milik Allah bumi di langit. Yang ketiga, kalau orang nak membuat dosa je, cari tempat lain yang Allah tidak lihat. Bisa? Hati awak pun tentu Allah Ta'ala mah. Allahu yarana wa la narahu. Allah melihat kita, kita tidak melihatnya. Ya. Yang keempat, datang malaikat maut nanti mencabut nyawamu, jangan muak. Ya Allah. Nantilah dan taubat dulu. Taubat dan soleh. Bisa? Tidak bisa. Sedetik pun kalau jatah sudah apa? Habislah. Tidak etong tur, tidak etong mudur. Yang kelima, di akhirat besok, ketika malaikat mengajakmu, membawamu, menggiringmu ke neraka, jangan muak. Minta balik ke dunia, balik sehari dan beramal. Bisa? Tidak bisa. Tidak bisa. Jangan tahunya lah buyanya, taubat dan lainnya. Jangan tahunya cita lah dan taubat lah. Maka ubik daripada necako itu adalah taubat. Tidak ada kata terlambat. Minaz zulumati ilan nur, dari kegelapan kepada terang benderang. Ini ada kata terlambat, taubat dulu ya. Itu yang pertama. Nah, membuat hati wa usah, membuat dosa, berharap isuk taubat lah tusuk. Yang kedua, kamu punya ilmu tapi tidak mau mengamalkan ilmu yang kamu dapat. Al ilmu bila amalin kasajari bila samarin. Ilmu yang tidak diamalkan bagaikan kayu yang tidak berbuah. Lah tiap-tiap omong juga ngaji le amalkan ilmu. Banyak awak pun ada pengetahuan awak bagi ronda lama menuntut ilmu. Ilmu dalam berkeluarga, ilmu dalam berumah tangga, ilmu pantiung tu. Kemarin ada yang bertanya kepada saya, Bap, pulamo idawang produksi kalau kematian laki buyanya ya. Dan nak berlaki dan beliuknya ya. Jadi saya enggak usah sebutkan tempatnya ya. Jadi itu dia, maka kalau ndak apa lah. Sesalah kepada para penghulu, kepada yang tukang menikah, hati-hati. Jangan salah menikahkan orang. Jadi pertanyaan cakap, jawabannya adalah disebutkan di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 234. Wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'atun ashhurin. Apabila ada orang mati di antara kamu meninggalkan istri, hendaklah mereka menunggu atau iddahnya 4 bulan 10 hari. Kalau inyo core mati, kalau core duit 3 bulan.
selama cara cakap ada tak jatuh tolak cik masih alun sampai 3 bulan cakap le boleh rujuk, boleh ujuk balik. Ada orang datang ke rumah saya, ujuk kami uya dan takut dan kau lah beberapa kali kau tolak asal nak ujuk le balik. Talak tu jalan 2 kalinya, talak 3 nak boleh ujuk leh. Kalau lah talak 3, tidak boleh ujuk leh. Harus menikah dulu, orang pedusi dulu, orang lain dulu. Harus campur dulu. Orang sesuk nama dia mau memupui talak 3 ni. Berkeliaran ni mau sekali rumah. Iya? Tak boleh oleh dulu. Karena ada orang yang turun kawan saya dan nikah mau ke bini dan mau jandor semuanya. Semalamnya tusuk dan bunyi lihat le, coret lihat semua dan coret yang ni ya. Dan coret bini lah, nego tu ni ya. Tak boleh orang. Apalagi menikah bini orang, haram hukumnya. Jadi buat saya turun. Tak boleh orang, haram hukumnya. Mati bono laki. Tak bisa sembarang nikah ya. Nanti nak boleh sepulahi lo. Atau cari duitnya. Tak jadi bisa langsung nikah nanti idah dulu. Banyak perkara-perkara ilmu kau nak ditanya. Tu tipe masa haji dan kau kaji. Besok subuh saya ngasih kuliah subuh lagi. Ikuti. Jadi sampai awak nak menahu ilmu lu. Kacau nak bagi awak deh kalau maksiat berajalela. Tak tentu doa mana yang halal mana yang haram berbahaya. Ya, berbahaya. Maka kita harus mengamalkan ilmu yang kita peroleh itu. Mana yang boleh, mana yang tidak boleh. Ya. Dulu bertanya si Lele, Buya. 3 sekali jatuh tolak ada Buya. Tak secik dah. Asal Buya. Ha, dah ikut urusan ikut kok. Boleh aku bertanya ibu. Apakah tolaknya 3 sekaligus itu jatuh ketiga-tiganya atau 1 saja? Nanti orang dia amat selama kau kenapa? Hah? Ciknya, nah, itu dia. Tambah kaji malu kau. Lah, mayoritas ulama mengatakan 3 yang disampaikannya jatuh ketiga-tiganya. Ada beda pendapat. Ada pendapat yang mengatakan 1 pendapat yang jatuh, tapi alirannya ke Syiah orang tu. Ah, tak percaya dia turun lah. Maka jadi buat macam turun. Ya kan? You kalau urusan apa kok talak jatuh sayang pun tiba. Talak jatuh sayang tiba. Kenapa dulu terus dia carendan. Pak. Murah je dia cari sudah tu. Merasa dia sudah tu dia. Iya. Oh. Lah. Jadi berilmu ya. Ndak tentu dah bertanya. Jadi buat aja. Bertanya mana yang boleh, mana yang tidak boleh. Kau kalau kaji fikih kau memang lama kau tak bisa sekali kena kau sampai ke panjang kajian ini. Nah, ada yang mengatakan 1 saja yang jatuh, tapi pendapat yang seperti itu lebih agak apa sedikit, agak lemah sedikit. Ya, jadi anak wa apa ilmu nan disampai nunggu kita amalkan kalau ndak wa amalkan ilmu dulu. Masuk telinga kanan, kalau telinga kiri. Ah, dulu lebih bagus sekali. Ustaz hati-hati dulu deh. Ti guna menuntut ilmu. Maka apa-apa kalau ndak kan tersesat banu dah ya, dulu jeng kalu yo dulu le.
Kau setiap hari acara du kalu. Tak pula kata copek warna kalu. Dia depan mengalir buya nak dapat ajar buya. Pelah nak pujuk. Tapi kalau sesekali nyoto je lah. Ya. Mahal ilmu pun ibu. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Orang yang takut kepada Allah adalah orang yang berilmu. Maka penting ilmu tak? Berilmu tapi nak mengamalkan itu adalah bagaikan kayu tidak berbuah. Yang paling berbahaya adalah bagi kami yang penyampai ini. Sabit Allah Ta'ala kabura maktan indallah an taqulu ma la taf'alun. Amat besar murka Allah bagi kamu yang hanya pandai menyampaikan tapi kamu tidak berbuat. Oh no kami deh. Kalau mengaji tu tengok dulu dan kena sampai. Dulu ada bertanya hukum merokok. Dia mokok orang bawa kot itu. Nak jawab orang banyak. Ni dia mokok orang bawa kot itu. Tahun 2000 sampai balik dia berhenti mokok. Begini. Selama itu bertanya orang masalah kok dah dapat jawapan dia. Untuk dia. Ya. Itulah lawan tim kok. Bo bisa jawab. Ya. Bo bisa jawab. Nyebek itu masalah. Haramnya wak. Kau mak kok wak. Masuk situ boleh. Kalau ndak kan bisa. Saya suruh ibu tahajud, bapak tahajud dan ndak tahajud doh. Kono lain. Itu ibu. Kau jo pasal ku kena. Maka kita berilmu. Kau ya ambil kaji? Tak, pujur kan sesekali. Nang apa lah? Nangka tiga. Seorang beramal tapi tidak ikhlas. Nya beramalnya tapi tidak ikhlas. Kodok juga jiwa masalah itu. Di dalam kajian kitabnya yang dikatakan orang yang ikhlas itu disebutkan fokus beribadah kepada Allah, tidak peduli apa komentar orang. Peduli orang. Kalau tenai korang apa orang so. Nak masuk situ orang lah. Amal aja lah. Beramal saja kita sesuai dengan petunjuk Allah dan Rasul. Apa kata orang silakan. Kalau awak terpengaruh, awak ada orang cakap, awak ikhlas jadi itu. Maka amak pergi ke masjid ko, akak pergi ke masjid ko, indah dia malu di orang tu. Malu pula awak dibuyar tu. Tak bisa dia. Malu pula awak dia awak ada okey dia anda awak pergi tu. Malu di orangnya. Nak masuk tu lah. Dah. Maka awak harus beramal penuh dengan keikhlasan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Dia tidak diperintah kecuali hanya mencari ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak ada keinginan awak untuk dipuji-puji orang dulu. Ya? Apa guna? Ada korban lu puji-puji orang dah. Peramal je lah awak. Apa komentar orang silakan. Ya. Tapi apa yang disampaikan oleh Ustaz Azwar tadi sengaja disampaikan kepada jamaah. Kami ini adalah hanya perpanjangan amanah dari jamaah. Mak boleh dia buyar orang memali apa orangnya. Buya pula kau ni sasaran.
Indah buya dah menghalangi dah. Buya pula piti wasa sama banyak kan. Tapi ada yang lebih mustahak dari itu. Ada yang lebih. Sudah itu memakai itu nak bagak orang. Sakit punggung deh. Sudah balik tu nak tolok melo dah. Piti lah tanda 80 juta. Melo nak tolok. Amu tu macam tu lah je. Ketiga orang resiko jadi apa ke ibu? Jadi salah lah. Tiba buruk ngurus je kan ni. Tapi cakap dia, kami tidak akan mundur, kami hanya ikhlas karena Allah. Ada orang apa kepentingan? Ikhlas hanya karena Allah. Banyak lebih pontiong dari itu dulu deh. Saya dengar tu. Apa kaya buyar? Iya. Apa dia buli ada buyarnya. Tapi pakai tapi ada yang lebih mustahak dari itu. Oh jual banyak alih. Mengkali awak banyak alih. Lah selesai sodo ha. Bayar nak ni sojuk pada kolenya. Besok tambah 50 lele apa. Sojuk le pada tu sule. Tapi dicakap tu selesai apa buat. Pakai step by step. Antu dah arti by step nya. Nana antu arti dah. Step by step ni ya. Seketek dulu. Ansu ko dulu. Ya. Jadi beramal tapi ndak ikhlas dah. Itu tak masuk nan mausa ati awak. Ada nak bertanya ke? Kok tak suaso kaji jako dan nak bertanya orang sedia. Ada. Anda lera. Angrat itu sodo. Yang keempat, dapat zaki kalian memakan rezeki dari Allah, tapi kamu tidak pandai bersyukur. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la sadid. Kalau kamu tidak pandai bersyukur, temolah azab kalian. Suatu hari datanglah seorang miskin ke rumah Nabi Musa. Musa, ya, bapo caro orang ke Musa. Oh, ini orang ke miskin ko. Bapo caro nak bawa nasi orang ke Musa. Bersyukur ni Musa cakap. Bersyukur. Bapong nak bersyukur orang. Cecondoi dia kan. Syukur apa nyangka? Musuhnya bersyukur. Idik lah jadi cecondo. Bersyukur dia bang. Ia bersyukur. Asal orang bersyukur, Allah tambah nikmat. Pulang aja deh kecewa. Tiba orang kaya. Musa, mintalah kalau Ta'ala cabutlah kekayaan kau. Letak pengaruh, letak ganggu ibadat dek kayu orang kau ha. Tu cara caranya supaya Allah ambil nikmat di kamu itu, jangan kau bersyukur. Jangan bersyukur. Oh, nak bisa dah ya. Tak bisa. Nak bisa dah. Mata Allah Ta'ala baik, tangan Allah Ta'ala baik, sodo Allah Ta'ala baik, nak bisa dah. Nampak tak bang? Apa yang terjadi Bapak Ibu sekalian? Nen miskin cakap bertambah miskin, nang kayu cakap bertambah kayu. Ini mana ayat tadi? Maka pandai bersyukur, bersyukur. Saya sudah berkali-kali menyampaikan, kita tidak akan memperoleh kebahagiaan bila kita masih mencari yang belum ada. Tapi kita akan bahagia bila kita mensyukuri yang telah ada. Lah, syukurilah. Lah banyak awak dapat nikmat. Maka zaman dulu sengsara membawa nikmat. Cecondoi dia kan, tapi nikmat. Pesulu orang pakai kamper pemiuduk. Pesulu. Nak ada nawa pora. Akasak ke kamper pai dua.
nawo sumu di rumah lo sumurunya bapelito le lampu damang alah alah lo silakan azan dulu. Bapak Ibu yang saya hormati, jadi kita harus banyak bersyukur. Apa yang kita punya kita simpan kepada Allah. Allah yang menyimpannya. Perbanyak berinfak dan bersedekah. Kita sekali 2 minggu kuliah subuh. Kalau dulu agak payah-payah piti ketek untuk belanja waduh, beli temu kawan. Kini lah standby. Kalau masuk lah dulu orang yang ngapakan. Saya bahagia sekali. Saya ceramah kuliah subuh di Sungai Betong dan Pulau Jambu. Pulau Jambu 3 minggu yang lalu saya di sana. Kalah wak mak. Kalah wak. Apa kalah? Nasi jambu ke boleh. Makan ni subuh kalau dulu. Nak jelah awak kalau. Mama nasi rono cina awak membuat acara apa kan? Membuat acara tabligh akbar kan? Jadi itu yang membuat jambu. Kalah kami rumahnya. Awak mencara juga nyo. Kalah awak mak. Tapi jadilah awak. So wali datang naruh. Wali datang suruh datang. Suruh tengok suruh. Ya, datang. Sama-sama kita mensiarkan agama Allah. Kapan lagi kita ya menambah ilmu kita. Jadi kita berusaha bersyukur dan bersyukur. Gunakan nikmat Allah untuk taat. Laganya dapat nikmat apa je lah, aku disalah apa kau mai kale. Sudah dia wasah sadar melengkapi dia wasah sadar. Jemaah awak standby. Dulu payah ro nyuci untuk apa kau 10.000, kau 20.000. Ini alhamdulillah. Nanti esok lah dah. Nanti esok lah dulu berencana nak membayar. Kan bahagia awak nama itu. Ya. Yang kelima adalah tidak ridho dengan karunia Allah. Memprotesinya pun di bedela ta'ala itu sati wadah do. Cianu tu ndak sesemayang lo ha. Murah toki. Awak lah tiang ngopi musaji. Cenda-cenda tau rui. Tontu yang cenda-cenda ya. Cecondo. Lalu cium sampai ke masaji. Jangan kita berpilihan seperti itu kepada Allah. Boleh jadi bagi kamu buruk, tapi di sisi Allah itu yang terbaik. Adorasi Allah Ta'ala di situ. Bapak Ibu ingat 4 orang penumpang pesawat apa dulu yang jatuh tuh? Pesawat apa dulu yang jatuh tuh? Ngomel-ngomel penumpang. Awak telah ambil nak dinanti dia. Nak dinanti awak dia. Mengomel-ngomel. Nyo memacet di jalan tol. Tapi apa yang terjadi? Ketika penumpang pesawat sudah berangkat, 15 menit setelah itu dapatlah berita. Pesawat nomor penerbangan itu lost contact. Tidak ada lagi beritanya. Ternyata jatuh. Seluruh penumpangnya tewas. Apa juga mau pek cakap? Kan? Untunglah dan telah ambil. Ya jemaah Allah Ta'ala. Ada di balik itu rahasia Allah nendak terjangkau di awak. Apa saja takdir Allah kita harus terima dengan lapang dada. Tapi mamal kembali ya kak. Nyabu sana aja. Ridha dengan apa yang diberikan Allah kepada kita. Itu nangka 5. Terakhir. Yang keenam. Kalian banyak menguburkan orang mati, tapi kamu tidak mengambil pelajaran.
Bapu rupanya kita melihat orang yang meninggal. Itu yang disebut Nabi itu, kafa bil mauti wa'izah. Cukup kematian itu jadi pelajaran. Apa pelajarannya? Pelajarannya adalah kebahagiaan, kekayaan yang kita miliki, pengaruh yang kita miliki menjalang sampai ke kubur dia. Lah sampai ke dalam, diantarkan ke dalam kubur, lantainya tanah, dindingnya tanah, bantalnya tanah, kawannya cacing-cacing tanah. Dan ketika ayah meninggal, amak meninggal, kami bertiga badik menanti jenazah tu dikubur. Tengok masuk, terbayanglah kita, kemana pergi kemuliaan selama ini? Kemana? Allah sudah sampai kepada kita, tinggal ke sesodo dulu, jadi pelajaran dah kawan. Mengambil iktibar kita di semua kejadian-kejadian itu. Berapa banyak itu? Ustaz yang meninggal kemarin tuh, ya, ikut kemarin itu dia menyambut kedatangan kami dari Tanah Suci, nyutin pidato rumah. Tabayang lagi video le. Selamat datang Buya Taufik, Haji Taufik. Ya, ini tabayang ini lah. Dan lah pernah wak bo kami. Muda baru. Berapa berumurnya? Pelajaran. Ternyata kematian itu tidak menengok usia. Kalau jatah bangke. Ambillah pelajaran. Ubahlah perangai. Maduklah ke agama kau. Aduh nonton kau. Amu maduk roh. Kau sesuatu laitan kau banyak nak mu kau mai kau. Kau sesuatu laitan. Sabuin Buya suruh datang lah ya. Ya. Namu datang lah apa aja namu datang. Apa salah le? Lepas simin lah segala macam. Datang. Cari ilmu itu. Paksakan diri untuk taat. Paksa terus. Ya. Itu maksudnya itu ibu-ibu sekalian. Si kodok sobui. Ha kok. Jangan mak bongi nak. Kan nak bongi kan? Dia bongi. Harus sobui. Apa titil di mana? Ti masuk menyobui le. Siapa lagi yang menyebutnya lagi? Terserah mak lah le. Ya. Jadi mula ubah dia apun wak cede di dunia ko. Kayo abi kayo wadu. Nawabo kekayaan ada mati do. Motor paling ancak Alphard, Fortuner, Pajero. Tiba wak meninggal pak. Ndak motor itu jadi ni mantan awak ada apa dia? Ambulance. Untuk ambulancenya butuh-butuh roh. Ndak pakai motor ancak cako dah. Ame banyak nawa. Bagi-bagi ni kan sudah itu. Awak datang turun ni oleh LGBT le, datang tu siang malam le. Dek gara-gara macam makan pula sampat dah. Apa lo namo? Macam makan dia namo, makan dah sampat dah. Kanang idik ko kamati. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Nyalon sampai ke kubur tu. Ambillah pelajaran. Sampailah kepada jamaah-jamaah nan male-male pergi masjid, nan male-male pernah ngawirid, molawak ke masjid, tambah ilmu. Jadi cakur tu mak di dosa cakur tu tutui deh. Namu ini kunci jakor nak berminyak dulu. Harus dipasok dulu. Kalau nak tu namu lah. Itu. Saya akan di mana-mana juga saya keras dalam berdakwah itu. Tetap saya konsisten untuk berdakwah. Tak peduli saya orang mau marah silakan. Kalau wangi yang rendah sah, tetap saya akan sampaikan. Balighu anni walau ayat. Sampaikan kata Rasulullah walaupun satu ayat. Itu aja ya kajian kita pada malam ini.
Amma berdoa dulu kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbana shighara. Wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Mujibas Sa'ilin. Kami jemaah Masjid Nurul Islam, ya Allah, sehatkan semua jemaah kami ini, ya Allah. Kalau ada jemaah kami ini yang sakit, sembuhkan, ya Allah. Mudahkan rezeki mereka, ya Allah. Kabulkan segala hajat-hajat kami, ya Allah. Sampaikan pula cita-cita kami, ya Allah. Tanamkan rasa persaudaraan yang kekompakan yang tinggi kepada jemaah kami ini, ya Allah. Rabbana taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahassyu'ana wa qullu ibadatana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Perbanyak maaf. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.